Nihin ah nundangnak a kan pek, hmunhma ṭha a kan pek i a ke hram ah kun khawhnak caan ṭha caan sunglawi kan petu kan Pathian min sunglawi chin ko seh. Si tutan CCC Bible Conference ah kei zong Pathian bia chimphuangtu ding in nan vun ka sawm tikah hin kai lawm tuk i tutan tunai i kan church pastor nih thawng a vun that le bia a vun chimmi ka vun ngaih tikah khan Crusade le Bible Conference hi phundang pin kan ruat deuh ko rua, Bible Conference hi kan rak ṭih deuh ko rua ti kha si. I Bible Conference ah cun Bible sianginn i cawnmi bantuk in cawnpiak a si ṭheo lai ti zong kha a ruatmi zeimawzat kan um lai. Hi cu rual in hi CCC caah cun Bible Sunday a vun si. Bible cu a nungmi Pathian bia a si i thlarau hriamnam a si. Cu thlarau raldohnak hriamnam Pathian bia kan chim cu crusade ah kan chim a si ah Bible conference kan chim a si ah thlarau raldoh kha si. Cu thlarau raldoh ah kai tel ti tu kha ruat hna u sih law hmailei ah Bible conference nan ngeih ṭhan a si ah crusade nan ngeih ṭhan a si ah aw thlarau raldoh a si. Cucaah kei zong thlarau raldohnak ah kai tel ve lai ti tu kha kan thinlung ah um ko seh ti hi i ka thinlung te ah a thar tein a vun rami si. I CCC Bawipa nih a sunparnak caah thlua chuah chin sehlaw hmang chin ko seh. Kan Bawipa sunparnak caah kan si ti hi i philh hlah u sih. I zan zong ah ka chim bantukin si Hakha sit kan ti lai cu. Kawl holh kan vun cawh chih ahcun Hakha sit sin ah voi ka voi khatnak thawngṭha biatak chimphuang in Bawipa nih cawlcangh khawhnak a vun ka pekmi a si i cu ah ka vun hmuh mi cu aw Hakha kokek chuak Hakha taktak hi hi tluk in maw Pathian bia an duh ko ti hi ka vun hmu. Hakha lei zong ah khan Hakha khua chung bakbak ah hlanlio i chief inn timi bak ah khan crusade hna an tuah. Aw hi tluk in Pathian bia hi an rak duh cang ko hi ta ti hi ka vun hmuh i kai lawm taktak. Si Pathian bia kan duh, amah Pathian zong kan duh. Cu te nih cun kan thlarau nun hi a ṭhanter thluahmah ko. Si cun nihin ah ISBC lei zong in assistant church secretary zong hi hmun te ah hin Bawipa thangṭhatnak ah a vun tel kho ve. Bawipa nih thluachuah chin ko seh. Si thil dangdang lei lawmhnak bia kha tampi kan ka chim ti lai lo. Lawmhnak bia kan chim deuhdeuh i hrelh sualmi kha a tam deuhdeuh ṭhawn tawn caah kai lawm tuk hringhran. Keimah le ka chungkhar nan dihlak cungah kai lawm i Pathian cung zong ah kan i lawm tuk hringhran. Hmailei kan rianṭuannak tu ah hin, a rian kan ṭuannak tu ah hin thlacam kan bawm peng ko u law ti tu kha thlacam tu ka vun cah hna. Cun tutan ah Hakha holh a thar te ka ti lai, ka theih bal lomi ka theih bal lomi te ka vun theih i kuangkeuh timi te kan pa nih a vun hmanmi kanmah kuangkeuh te ti kha vun si. Kan kuang chung tein thlaici kan erh i a keuh ko ti kha a si rua tiah ka ruah i i si kuangkeuh timi te biafang zong ka vun char, a ṭha taktak si. E biafang thar tete a lam kip zong in hi bantukin cawnnak zong ka vun ngei kho si. Dawtmi hna, Bible Sunday kan vun ti a ṭha tuk hringhran. Cu Pathian bia cu kan lam caah ceunak, kan ke caah mei in kan vun ti a ṭha tuk hringhran. Bible rel so nifatin kha kha Bible kha nifatin rel in Bible nih kan nun hruai seh ti kha vun si, a ṭha taktak si. Amah belte, amah belte Laimi hi carel a huam lomi kan si pin ah, pahnihnak ah atu chanthar ah hin IT chan a si i screen cungah carel a si tikah khan hard copy in i tlaih ciammam i carel hi a huam lo chin ah kan phan cang. Mirang pawl ka zoh hna tikah hard copy bak an i ken lengmang i Bible cu um rih seh mu, hard copy bak an i ken i vanlawng chung zong ah, ka dangdang zong ah, phak zong ah hard copy bak in ca an rel. Cu lakah kan nih Laimi cu chantiluan kan dawi kan ti i phone thai luklak. Phone chungah an rak ṭialmi ka sau deuh nawn te a si ahcun tlang hnih thum kan rel kan rel, kan rel ti lo. Cu tluk in ca rel huammi kan si cu Laimi hi. Hi nakin huam chin deuh ko hna usih mu. Novel hna, keimah hi novel rel a hmang lomi ka si. Nain MTH ka dih i doctor kai ding ah entrance test ka phit ka kal ah khan novel rel hram ka thawk. Novel vawlei lei secular novel ka vun rel ciammam cu khuaruahhar si ka ti. Nain mah novel ka rel rualrual ah khan Christian novel timi um ve. Heroes of Faith series hna a um lai. Khan hna zong kha rel deuh tuah ve u. Secular ca lawnglawng nih hin secular ca nih cun na thinlung le na thluak tiang lawng si lai. Christian novel hna, thawngṭha chimnak hna, cu vialte nak hmanh in a ṭha cemmi rel vialte lakah rel ṭha cem cu a bia hi a si. Hallelujah! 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 A bia kha rel law meditate tuah ti si. Mirang ca in cun Chin hi copy a hmang cemmi kan si rua ka ti ko. Mirang nih Reader's Digest an ngei. The Reader's Digest. India kum lio cun ka rel lengmang, ka rel lengmang. Chinmi nih zeidah kan ngeih ve? The Chin Digest. Nan theih ko lai. Hakha kum lio ah kan rel lengmang. Khoi ka dah kan lak? The Reader's Digest in kan lak. Nagaland ah India lei ah Nagaland Post tiah tadinca min kha newspaper min kha an bunh. Hakha ah zeidah um ve? The Hakha Post. Copy rumro kan hmang. Copy vialte lakah copy ṭha cemmi cu Pathian bia a nungmi Pathian bia copy hi si. Hallelujah. Rel law copy law na nun lam in hruai seh. Hallelujah. Cucaah cun pei Joshua a ngan pakhat a hme pariat ah Joshua chapter 1 verse 8 ah hi Pathian bia nih hin na hmurka leidang chuahtak hlah seh. A chim duhnak zei rel zungzal. Keep reading, reading, reading the word of God. Not only that, not only that, meditate upon it. Ruat, ruat digest tuah. Cuticun orhlei le kehlei ah na pial kho lai lo ti cu pei si cu. Cucaah nihin Bible Sunday kan hmannak nih hin Pathian bia zeitluk na a biapit rel ding vialte lakah rel cem ding cak cu Bible ca hi si ti a thar in hngal ṭhan u sih law hngalh tiang kha a za lo rel bak hna u sih. Hallelujah. A rel rel bak hna u sih. Meditate zong tuah bak u sih. Kan nun lam zong hruai ko seh. Si Pathian bia kan rel cuahmah lai i kan ṭhang cuahmah lai. Siseh dawtmi hna, nihin ah cu Pathian bia chung in thawngṭha biatak i hrawm ṭhan hna usih. Thawngṭha biatak i hrawm ṭhan hna usih. Cu thawngṭha biatak cu thilnu phulh lo changthawinak. Thilnu phulh lo changthawinak. English Bible ahcun changthawinak tiah ti loin the grain offering. Grain cu phundang kan chim si ahcun the seed, seed offering. Ba Lai holh ah hin a vun ṭha deuh ṭhan. Ka chim lengmang. Hi Laica, Lai holh te hi Mirang ca nakin a ṭhat deuhnak a tampi, a khen deuhnak a tampi. Cucu changthawinak. Zei bantuk chan changthawinak? Unleavened bread offering. Unleavened. Mirang ca deng kan let si ahcun the grain offering without yeast. Thilnu ai tel lo bia changthawinak ti si lai. Leviticus a ngan pahnih a dihlak te si lai. A dihlak si lai cang 16 tiang um. Cang 16 tiang um i cu chung in Pathian bia kan i ruah hna lai dawtmi. A Bible cu cang ka rel ti lai lo. The book of Leviticus chapter 1, chapter 2 verses 1 through 16, the whole chapter talks about the grain offering without yeast, unleavened bread offering. Lai holh in cun thilnu phulh lo changthoinak. Paul hi a si ṭhiuṭhiu ko ka ti ṭhan. Biakam Thar ahcun Biakam Thar ahcun an chimrel tawnmi ka theihmi a hman hman lo ka hngal lo. Keimah nih direct in a chimmi ka thei lo, chimchunmi si. Atu chan thar Bible students le graduate pawl theological degrees a ngeimi pawl hna nih hin the Apostle Paul nakin kan thiam deuh lai ti bia chimmi ka thei. Cucu Laimi lak in si. Mirang pawl an si lo, Minak pawl an si lo, Korea an si lo, Philippines an si lo i hika ah Singaporean zong an si lo. Laimi bak te si. Paul nakin kan thiam deuh ko lai ti a vun si. Adama pinya ka ti lengmang Bible knowledge, scripture knowledge, scripture expert lei ahcun a va si kho men ko hnga ka ti. But kei cu a big but ka ngei. A big however ka ngei. A big nevertheless ka ngei. Zei ruang ah Cathiang thiam hi Cathiang pep a si lem lo. Thiang Thlarau bawmhnak in a chung i ummi thlarau biathli kha pemh khawh si, hmuh khawh vun si. Paul cu Jesuh a ton hlan, Thiang Thlarau a co hlan, tuzing kan rak ra i sanctuary chung ka rak, ka rak lut i hika te ah thawngṭha chimmi maw si Bible cu rel dik hlutmi ka ngai i Pathian fa kan sinak cu Thiang Thlarau kan conak hi si ti te ka vun theih i kai lawm tuk ning cu. Pathian fa sinak cu Thiang Thlarau conak si. Zan zan ah kan chapa sopa nih Roma ngan pariat a hme 13 in 16 17 tiang a rel kha. Pathian Thlarau nih a hruaimi hna cu Pathian fale an si. Pathian thlarau le kan thlarau ai fonh bak ah fa sinak kan ngei. Cu Thiang Thlarau nih cun kan thlarau a thimi kha sual ruangah a thimi kha activate a tuah i a nunter. A vun nunter bak ah a thimi nih cun a holh kho lo, a au kho lo. Sihmanhsehlaw Pathian Thiang Thlarau nih a vun nunter bak ahcun tette a khan. Tette kan khan hmasa cemi cu zeidang zeidang si lo Abba Father ka pa ka pa tiah Pathian kan vun au kha ko si cu hallelujah. Cu in cun rocotu zong kan si caw. Cucaah sualnak nan tuahmi kha thlarau in that u, thlarau in that u, thlarau in that u ti vun si. Nihin ah kan chairperson nih Bible a vun relmi kha kan i chinchiah ko lai pumh hruaitu ding ah. Pathian cu thlarau a si i a biatu nih nih thlarau le biatak in bia hna seh. Thiang thlarau na ngei lo ahcun Pathian ka biak len na timi kha Pathian sin a phan lomi te ko si cu. Minung tuahsak sernak men religious movement tiang Hindu le Muslim le Buddhist pawl nih an tuahmi level tiang kha a rak si. Sihmanhsehlaw kannih Khrihfa Pathian i fale Thiang Thlarau in cumh cangmi tazik cumh cangmi pawl cu Thiang Thlarau kan ngei, biatak kan ngei. Zeicah biatak Jesuh nih Khrih nih a kan luatter cang caah Pathian fa kan si. Cu tikah Thlarau le biatak in kan biak kho. Thiang Thlarau nih a kan biakter khawh cang. Cu biaknak ahcun tutan Bible conference ah kan cawnmi amaru, amaru cem, amaru cem. Worship and praise. Reverse it. Praise and worship. Biaknak le thangṭhatnak. Bible ca rel hmanh u, a hram in dong tiang. Pa Pathian nih a tuahmi vialte zoh ṭham hmanh u. A hram in dong tiang. Biaknak le thangṭhatnak caah hin si ko. Biaknak le thangṭhatnak caah hin si. Cu biaknak cu Pathian kha thlarau le biatak in kan biak ṭhan khawh nakhnga. Cu thlarau le biatak in biaknak ahcun zeidah ai tel? A surrender life, a life of surrender, and a life of humbleness, humility. I surrendernak nun le toido nun kha ai tel biaknak ahcun. Thlarau le biatak in Pathian kan biak kan ti ahcun nifatin kan nunnak ah hi atu sanctuary kan ṭhut in ai thawk i kha surrender nun le Bawipa hmai ah kun nun kha a kal peng. Cucaah tutan Bible conference ah kan chimmi kha praise and worship should be our lifestyle. Biaknak le thangṭhatnak hi kan nunzia a si awk si ti kha kan chim. Tlang kan kawmhnak concluding statement cu si. Zeicah Pathian nih minung a rak ser? Van le vawlei a ser. Vancungmi hna a ser hna tikah amah biak dingah a ser hna. Sihmanhsehlaw Lucifer nih a biak duh lo. A thangṭhat duh lo caah sual ai thawk. Sual ai thawk. Minung zong kha sual chungah a thluk hna Lucifer nih. A kal i minung sual chungah thluk cangmi nangmah le keimah nih Pathian nung thlarau le biatak in kan biak ṭhan khawh i kan thangṭhat ṭhan khawhnak dingah a fapa ngeihchun nih a kan kawl. Fapa ngeihchun in vailam cungah a kan thih piak cang. Cucaah hla kan sak kha vailamtahnak cu ka tlaihchan ko. Kan Bawipa Jesuh Khrih a kan intuar piaknak vialte ai a ting dih si lo maw? Conference ah kan chim kha si lo mei? Hla zong ah kan sa kha dawtmi. Cu Fapa Jesuh Khrih cu a nungmi Pathian Fapa Messiah a si i ka khamhtu a si i ka Bawipa a si tiah lungthin dihlak in a zum i a cohlang i a au i a sawm i Ka in a phuangmi pawl hna cu Pathian nih fa sinak thiang thlarau a pek hna ti kha a si. Church ah membership sinak, church i certificate, membership certificate peknak ah khan a si lo. Maka ka cu minung lei tuah sernak a si. Pathian lei a tuah sermi cu nangmah na zumhnak le nai surrender nak khan ai hngat. Cu in cun biaknak a genuine worship, the true worship khan na nun ah ai thawk. Hallelujah. Ai thawk i nifatin a kal i a phu in atu bantuk kan i ton khawmh tik zong ah kan i pumh khawmh tik zong ah cucu kan tuah. Pumpak nun zong ah kan tuah lengmang ding kha a vun si. Cucu tutan Bible conference amaru kan chimmi cu si. Hallelujah. Hallelujah. I atu thilnu phulh lo chang thoinak unleavened bread sacrifice offering kan timi zong hi cu biaknak le thangṭhatnak ahcun ai telmi si. Khrih nun e project nih vik tiah praise and worship nih a kan hruai lai te an vun kah mi kha a kan sak pi theo lai tiah ka vun ti na tein kan sa lo kan himnak lung Jesu a si ti kha an vun kai ai lo Bawipa kai lawm te kha kha a vun ra hoi lo na te in tuarnak lei kha a si ṭhiamṭhiam ko a ṭha zanzan ka ṭin i tutan Florida a dengtu Hurricane Milton kha mah ruangah minung zeizat dah an thih timi kha ka zoh ka hmuhmi ni thaizing ka zoh ti lo minung 17 a tlawm bik minung 17 an thi ti si kha mirang he chet an au an tap an kio va zoh ulaw a pit ning cu a very strong storm cucu 215 miles per hour khuaruahhar si a hrang thluahmah mipi an tap an kio chet an tap an kio inn himnak tiah sakmi zong nih a celh lo dawtmi vawlei cung ah hin himnak um lo Laitlang ah lianlian nu ka chim tawn ka ti tawn Tlangbo chungah Laimi cu kan um hilly areas ruah a sur i vawlei min inn zong a tlakpi dih hna kan him lo Hakha min dih kha mu 2015 ah atu kan fapa lianlian hi ni thum ni chun hnuah a chuak mah zarh ni nga zan zan tim ah rungtlang a minh kha si kan nih cu kan tawn kutang bak kan kan tawn tlangbo cung kan um ti nih kan fenh sual ah kan lian sual ah kan ti ruah sur i vawlei a min kan him lo e tlangbo cung cu a cim lengmang kan ti i nelrawn ah kan kal plain area ah ruah sur i tlang cung lei khin ti a rak luang i ti lian ṭhan ti nih kan phum vawlei cung hi himnak a um taktak lo himnak cu kan Bawipa Jesuh lawnglawng seh kan lungpi Jesuh lawnglawng seh A zan khatnak ah kan chim kha na chungkhar kha himnak lungpi Jesuh chungah ningcang tein na chia cang maw? Cucu chia hna usih. Himnak hi Jesuh lungpi ah kawl lengmang ko hna usih. A hmu cangmi pawl nih thilnu phulh lo changthuinak cu nifatin kan tuah ding a si. Kha Leviticus a ngan pahnih chung a si i Leviticus cauk hi then hnih ah then in a chung um i thi vialte kha detail in na hngalh lo zong i nai fian lo zong ah a tlangpi nang nai fiang colh lai kha ka vun chim hmanh lai du ahcun hmatsu te i lak ko Leviticus a ngan pahnih Bible ca cu ka rel ti lai lo Leviticus cauk a dihlak A ngan pakhat in a hme 27 tiang um ṭhen hnih ah kan ṭhen khawh. A ṭhen khatnak cu a ngan pakhat in a ngan 17 tiang. A ngan pakhat in a ngan 17 tiang. The first division of the book of Leviticus. Cu chungah kan hmuhmi cu zeidang zeidang si loin worshiping a holy God. A thiangmi Pathian biaknak ti na hmuh lai. A thiangmi Pathian biaknak. Once you have been born again, once you have been regenerated, once you have been transformed by the power of the Holy Spirit, based on your faith in Jesus Christ, then worshiping a holy God starts in your life. Thiang Thlarau nih na nun an thlen. Khamnak ngamnak na co le cangka in a thiangmi Pathian biaknak kha na nun ah ai thawk. A thiangmi Pathian biaknak kha na nun ah ai thawk. Cu Leviticus a ṭhen khatnak nih a chimmi cu a thiangmi Pathian biaknak ti si. Dawtmi, na biakmi na Pathian hi a thurhnawmmi Pathian si lo. Thurhhnawmh nun in biak khawh a si lo. Thurhhnawmh nun in biak khawh a si lo. Pathian dang pawl hna cu Pathian deu pawl fake gods pawl hna cu thurhnawmmi lawng te an si. Pakhat ka chim lai. Bible chungah nan hmuh lengmang mi biakam hlun ah a can can ah Baal tiah nan hmuh lai. A can can ah Asherah tiah nan hmuh lai. Nuva an si. Baal biaknak cu nu le pa sualnak tel loin a tling lo. Nu le pa sualnak tuah loin a tling lo. Kan nih kan theih tiangmi cu thlai pathian, God of fertility kan ti. Kha a detail ka chim lai lo. Cu tluk in Satan pa nih counterfeit, fake worship a tuahmi in a chuakmi pawl cu thurhnawmnak lawng te si. Sihmanhsehlaw a thiangmi sertu Pathian nih biaknak hman a thawk i a tuahmi cu thiannak in biaknak hi a si. Hallelujah! Hallelujah! Na zumhmi pa Pathian a thian caah thiannak kha na nunnak ah um seh a ti i thiannak in ka bia law an ti. Cucu ṭhenkhatnak vun si. Worshipping a holy God. And therefore, your life, your body, every part of your life, your body should be holy. Because you worship God with your life, your body, your mouth, your eyes, your heart, your hands, and your legs. All of your life. All of your life. Kha. Then hnihnak a ngan 18 in a ngan 27 tiang. Living a holy life. Nun thian in nunnak. Nun thian in nunnak. Kha Leviticus cauk na rel tikah hi pahnih te nih a tlaih dih. Pakhatnak cu a thiangmi Pathian biaknak. Pahnihnak cu nun thiang in nunnak. Hi hi Pathian mifa hna kan nunnak ah nifatin a um awk a si. Biakinn chung lawng a si lo. Nifatin kan nunnak. Cucaah worship and praise should be our lifestyle kan tinak cu si kha dawtmi kha cucaah hihi ni thaizing ah i ruah tuah hna u si. Thilnu phulh lo chang thawinak yeast thilnu Thilnu phun thum ka cu ka chim lai lo. Thilnu thilnu hi zawn ah a hmanmi cu sualnak chimnak ah a hman. Yeast symbolizes sin. Sin. They are very powerful. They have the following characteristics. Yeast also has the following characteristics, as does sin. Number one, thilnu nih a ngeihmi cu hmu a chuahter. A thut, a thut, a thutter, a thawhter. A bacterial fungus or mold. See, a bacterial fungus. Imagine, fungus. Kan inn cu kan duh lo. Thlalang cung i fungus um cu kan hnawt colh. Zi cu khati khin a chuak. Khakha a chuahter. Cu bantukin zeidah a si? Sualnak cu thurhhnawmhnak in a chuak. Number two, pahnihnak cu yeast grows in bread dough. Thilnu cu chang nawnmi cungah khan a chuak ko. Zoh hmanh u. Phuri tuah dingmi, ijiakui tuah dingmi nawnmi kha tikhan chia peng u sih law fungus a chuak lai. Thilnu phulh hmanh a tho lai. Sin grows in life. Sualnak hi minung nunnak chungah a tho ve, a chuak ve. Khati khan rian an tuan. Number three, pathumnak ah, a little yeast will affect the whole loaf. Thilnu tlawmte nih khan chang a dihlak pi kha a thawhter lai. A thawhter lai. Rel khat a va si ah, um khat a va si ah a thawhter lai. Similarly, a little sin can ruin your life. Sualnak fate, zei ah kan rel lomi sualnak fate kan timi nih nunnak a hrawh kho. Cu tluk in power an ngei. Number four, yeast has addictive power. That is why many people are alcoholics, drugs addict. Cucaah yeast um lengmang. Kha suailan hmuh power a ngei. Addictive power. Addictive power. Similarly, sin has addictive power. Sualnak kha voikhat tuah zokzok i na ngaichih Bawipa sin nai mer lo ahcun thaizing ah na character si lai. You do one sin today, if you do not repent quickly, confess that sin before the Lord and turn back to the Lord, then that sin will become your character tomorrow. And that's how sin is also having addictive power. Number 5, Jesus' power to make drunk, foolish, mad, fighting, and injured. Jesus nih zeidah a chuahpi? Zu chuahter. Wine, beer, intoxicating things. You consume it, you get drunk. When you get drunk, you become fool. You become foolish. And you become mad because you are under the control of that power, the power of yeast. And you start fighting, arguing and fighting. Then what happened? You get injured. Because when physical fight takes place, physical injury also happens. Kha vialte kha a chuahter. Or worse, thennak, divorce, chungkhar rawknak, family gets broken. Laimi lakah a chuak thuam a si lo mei? Indianapolis man ah a chuak thuam a si lo ma? Yeast, the power of yeast. Similarly, sin has the power to kill. Sin has the power to make people foolish. Sin has the power to hurt people. And Jesus the power to kill. Thilnu nih thah khawhnak ṭhawnnak a ngei. Sualnak nih thah khawhnak ṭhawnnak a ngei. Dawtmi cucaah thilnu phulh lo changthuinak pe u a ti. Nihin ah sualnak tel lo changthuinak pe u a kan ti ve kha. Cu thilnu ai tel lai lomi changthuinak a si. Cu chungah cun ai tel dingmi thil pathum a chim. Ai tel dingmi thil pathum. Number one, chiti. Chiti na toih lai i chiti na nawn lai. Chiti nih hmuhsakmi Thiang Thlarau rianṭuannak, Thiang Thlarau chiti thuhnak. Dawtmi, na nunnak ah Thiang Thlarau power a um lo i Thiang Thlarau ṭhawnnak a um lo i Thiang Thlarau chiti thuhnak um lo ahcun sualnak nih an tei lengmang lai. Hi thilnu nih an tei lengmang lai. Isaiah a ngan pahra a hme 27 kha Lai caah cun a tling deuh lo. Kha ka chim hi a sawi ka ti hlah u law. Bible conference thok ah khan ka chim cang. Kei cu Lai ca i a chambaunak um ahcun hi zawn hi a chambau. A that deuh nak um cun hi ah hin a tha deuh ka ti. A chambau zeidah a chambau? The anointing timi a chambau. Chiti thuhnak thawng in hngawngkual le Assyria miphun pawl i hngawngkual hremnak vialte kha khiah dih a si ti. Thiang Thlarau chiti thuhnak, Thiang Thlarau ṭhawnnak na sin a phan tikah sual cikcin vialte kha a tla dih lai. Hallelujah! Na Bawipa sunparnak ca nung kho lo in thilnu phulo changthoinak pe kho lo in an ṭemṭawntu kha a tla dih lai. Thiang Thlarau ṭhawnnak, Thiang Thlarau rianṭuannak a biapi taktak. Na nun ah Thiang Thlarau rianṭuannak kha lang seh. Zeicah Jesuh hmanh ah Thiang Thlarau rianṭuannak lo rian a rak ṭuan kho lo. Jesuh hmanh nih Thiang Thlarau tel loin rian a rak ṭuan kho lo. Rian a rak ṭuanmi vialte thihnak in a thawh ṭhan tiang hmanh kha Pathian Thiang Thlarau nih a thawhter si va si ko. Nangmah le keimah chinchin cu cucaah olive chiti a hmuhsakmi Thiang Thlarau rianṭuannak, Thiang Thlarau chiti thuhnak. Pastor te lawng nih Thiang Thlarau chiti thuhnak co ding ti si lo dakaw. Pathian fa kan dihlak nih Thiang Thlarau chiti thuhnak co kan herh. Zeicah vawleicung kan nunnak hi sualnak ram a si. Ral ram a si. Ral dohnak ram a si. Nangmah le keimah cu the soldiers of Jesus Christ kan si caah kha chiti thuhnak kha kan herh bak. Olive chiti ai tel lai. Na nunnak ah Thiang Thlarau a um bak a hau i Thiang Thlarau chiti thuhnak a um bak hau. Number two, zihmui ti si. Zihmui perfume, perfume, perfume. Paul nih a pemh ṭhiamṭhiam ko hi. Hi thilnu phulo changthuinak hi Paul nih hitin a chim. Kuatkhat Korin a ngan panga a hme paruk in pariat tiangah a chim. A hrilhfiah diam cang Paul nih. Cucaah atu tunai ka chim i Paul kong vun chimmi kha ka vun chim ti lomi cu zei Paul cu thlarau lei in a pemh. A pemh caah thilnu phutlo changthoinak a chim hmasa cemtu biakam thar ah Paul si. Thlarau lei thil a pemh. Kuatkhat Korin a ngan panga a hme paruk in pariat tiang ah a chim cang. Cun zihmui kong zong perfume zong hi Paul nih a chim ṭhiamṭhiam. Cu a chimmi ah kuat hnih Korin a ngan pahnih hi te cu ka vun rel lai. Kuat hnih Korin a ngan pahnih a hme 15 nak in kuat hnih Korin a ngan pahnih a hme 15 nak ah zihmui kan sinak kha Khrih thawngin zihmui kan sinak kha hi ah hin a lang. Cucaah kannih cu Khrih nih Pathian sinah a pekchanhmi rimthaw zihmui bantuk kan si. Cu zihmui cu khamh lio lengmangmi hna sin zongah a phan i a tlau lio lengmangmi hna sin zongah a phan. A tlau lio lengmangmi hna caah cun thihnak rimchia a si i khamh a si lio lengmangmi hna caah cun nunnak petu rimhmui a si. A tanglei cu nanmah te rak rel u. Khrih nih Pathian cu a pekchanmi rimhmui. Nangmah le keimah cu Khrih thawng in rimhmui kan si cang. Hallelujah. Hallelujah. Sual nai neh ṭhan bak ah rimchia na si. A rannak in i thianh ṭhan. A rannak in i thianh ṭhan law na nun kha rimhmui in Pathian sinah pe ṭhan. Na nun a diumnak kha Pathian sinah vun pe ṭhan. Pathumnak cu cite, salt, cite ai tel. Baibal chungah cite kan hmuh pah lengmang, kan hmuh pah lengmang. Hi zawn i cite kan hmuhmi hi ai dang lam dakaw. Lot nupi cite tung i ai cangmi bantuk a si lo. Jesuh nih a chimmi nannih cu Mathai panga 13 ah nannih cu vawlei cite nan si a timi kan nun khawh nak hnga ding caah khan si. Hlanlio, hlanlio biakam hlun chan i miphun phunkhat le phunkhat silole mi pakhat le pakhat karlak ah biakamnak an tuah tikah when they made agreement between two parties in ancient days, what they use, they exchange a gift of salt. Cite an i thleng. Zeitin? Hika hin a sack of salt ka hin pakhat nih a put lai. Hika hin pakhat nih a sack of salt a put, a put ve lai. Mah kha kha atu biakamnak kan tuahnak hi kan tuahmi hi cite in kan fehter. Cite nih nunter seh. Saupi khanter seh. Cite in kan fehter kan nunter tinak ah cite hika pa nih a songkhoih chung cite kha a lak lai i khika pa songkhoih chung khan a rawn lai. Hika pa nih khan a rawn hlan ah khan a lak ve lai i a rawn piak ve lai. Cuti cun cite cu an i thleng veve i an thin i an cawh dih tikah ṭhen awk a ṭha ti lo. Cuti cun biakamnak an rak tuah, agreement, treaty an rak tuah, covenant an rak tuah. Hi lamkaltu a ngan Leviticus ngan pahnih chungah kan hmuhmi cu thilnu phulh lo nan changthoinak ah cite tel u cucu Pathian he bia nan i kamnak a si e tinak a si. Pathian he bia nan i kamnak a si a vun ti kha. Pathian he bia kan i kamnak ah cite nan phulh lai ti si. Atu i khaman sal kha cu kan phulh lai lo. Kan nun ah a langh ding. Cite nih a hmuhsakmi cu zei? Pathian rianṭuannak thiang thlarau rianṭuannak kha a hmuhsak ṭhan. Hi ti hin cite nih zeitindah rian a ṭuan kan thei lo. Nain a rianṭuannak kha kan hmuh khawh, kan temh khawh. Now, the power of salt. The power of salt, number one, is to penetrate. It can penetrate. The work of God, the power of God, the power of the Holy Spirit can penetrate our lives. Allow the Holy Spirit to penetrate your life. Allow the Lord to penetrate your life. Allow the Lord to penetrate your life with His word, which is alive, living, and powerful. Allow Him to penetrate your life. Penetrating power. Number two, salt has the power to preserve. Thil saupi khang seh ti kan duh ahcun cite kan phul. Laitlang lei hlan lio ah fridge kan ngei lo. Atu mino, mino pawl kan fale Laitlang ah a ṭhang lomi nan si ahcun atu ka chim hi nan tuak kho lai lo. Zeicah fridge age ah nan um. Laitlang lei ahcun fridge kan ngei lo. Sa kan cawk tikah saupi khang seh kan ti i zeidah kan rak thuh? Cite kan thuh. Salt has preserving power. Now, the power, the Holy Spirit has the power to preserve your life. For whom? For the glory of your Lord Jesus Christ. Le Bawipa Jesuh sunparnak caah na nunnak preserve khawhnak ṭhawnnak a ngeimi hi Thiang Thlarau si. Pathian bia si. Cu nih cun na nunnak kha preserve tuah ko seh. Number 3, salt has the power to dissolve. A dissolve a tlau kho. Put salt in water, it will dissolve, but the water will become salty. The water will become salty. Kha. Tihang a thawtter khawh. Me a thawtter khawh. A dissolve tikah a thawtnak kha a lang. Dawtmi, Pathian bia hi na nunnak ah a dissolve tikah a thawtnamnak kha na nunnak ah a lang lai. Hallelujah. Hallelujah. Thiang Thlarau ṭhawnnak hi na nunnak ah a dissolve tikah zeidah a lang lai? Na nun kha a thawtter lai. Aho caah nangmah ca si lo, midang caah na nun a thaw lai. Hallelujah. Hallelujah. Cucu Thiang Thlarau ṭhawnnak a vun langhter. Soul has the power to heal. Hlan lio Laimi nih si ah kan hmanmi cu cite si. Kan ke na kan il, kan thrina a phin tikah zeidah kan tuah? Tisa chungah cite kan thlak i kan nam. Nihin ni tiang hman si ko. Salt has the power to heal. The word of God has the power to heal. The wounded soul, the wounded life. The Holy Spirit has the power to heal. Pathian bia nih hin damter khawhnak ṭhawnnak a ngei. Thiang Thlarau nih damter khawhnak ṭhawnnak a ngei. Hallelujah. Hallelujah. Allow the Holy Spirit to heal you. To heal you. Then through you, once you get healing, other people who are also wounded will also get healing. Number 5, salt has the power to kill. Salt has the power to kill. Si ko lo maw? Belh pawl kha cite phulh hna u, a thah ko hna lai. A thah ko hna lai. The Holy Spirit has the power to kill sin. Sin. Kan nunnak a thurhhnawmhtertu sualnak vialte kha Thiang Thlarau nih thah khawhnak ṭhawnnak a ngei. Pathian bia nih thah khawhnak ṭhawnnak a ngei. Cucaah zanzan ah kan pastor pa nih a rel ka ti kha. Roma ngan pariat ka va rel u, thlarau nun a ti lai. Roma ngan pariat a me 13 ah sualnak kha sualnak kha na tuahmi kha thlarau in that ti bak si. Cucaah killing power a ngei. Cu ti cun thah law na nun kha thiang seh. Hallelujah. Cu ti cun nung law na nunnak kha na pum a dihlakpi kha thilnu phulh lo changthawinak in Pathian kha pechan lengmang. Nifatin pechan lengmang. Cu na pekchanhmi cu na worship si cang. Cu na pekchanhmi cu na praise a si cang. Cucu your lifestyle a si awk si. Thilnu phulh lo changthawinak hi kan nunzia si ko seh. Hallelujah. Pathian mi fa kan nunzia si ko seh. Cu vialte nak ding ah cun Thiang Thlarau rianṭuannak hmuhsaknak olive chiti a hmuhsak Thiang Thlarau rianṭuannak rimhmui thawinak rimhmui zimhmui Khrih nih rim thaw ah a kan tuah cang. Jeez a simi thilnu sualnak nih cun rimchia a kan tuah ṭhan sihmanhsehlaw Thiang Thlarau ṭhawnnak le Pathian bia ṭhawnnak thawngin kha vialte kha thianh lengmang in Pathian nih a cohlan dingmi thilnu phulh lo changthawinak cu nifatin te pechan hna u sih law kan nun ah Bawipa sunparnak lang ko seh. Hallelujah! Cucu vawleicung kan nun lio ah Bawipa nih tuah u a kan timi cu si. Khamnak ngamnak a co cangmi nih cucu tuah u a kan ti. Ni thaizing zingka kan tuah i chun ah a za cang ti lai ci. Zeicah Satan pa nih thilnu a phunphun kha a rak kan cheh hnawh lengmang lai. Cucaah hi thilnu phulh lo changthawinak hi nifatin te tuah ko hna u sih. Zeicah we are worshiping a holy God and therefore we are living a holy life. And that is what we call offering unleavened bread offering. Offering the grain offering without yeast. Thilnu phulh lo changthawinak kan timi cu si. Kha vialte nih hin a Pathian bia naa tlaih lo ahcun na changthawinak kha changthawinak kha na pe kho lai lo. Thiang Thlarau bawmh na hal lo ahcun kha changthawinak kha na pe kho lai lo. Cucaah changthawinak, thilnu phulh lo changthawinak Pathian sinah kan pek lengmang i cu kan pek cangmi biaknak cu Pathian nih a co lengmang nak hnga ding caah cun Thiang Thlarau bawmh hal lengmang ko hna u sih. Cuti na vun tuah tikah tukum i kan tim a simi Pathian duhnak tuah kha nan duhnak ngan bik i a chiami cu lunglawmmi nan va si dah. Pathian nih nan duhnak cu a tlinter lai. Pathian duhnak cu na tuah kho lai. Nangmah te na tuah kho lai lo. Pathian duhnak tuah pakhat cu zei? Thilnu phulh lo chang thawinak ni fitin te pekchan lengmang mi hi si. Kan dihlak ca Bawipa nih a thar in thlua kan chuahpiak ko seh.